baca bismillah terlebih dahulu agar teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman sahabat kreatif, salam jumpa kembali dengan channel Arif Arifang. Hari ini teman-teman saya akan sedikit berbagi tips mengatasi seseorang yang tidur mendengkur ya teman-teman. Tapi di sini bukan untuk menjelaskan apa penyebab mendengkur, karena saya bukan ahlinya untuk menjelaskan penyebabnya. Mungkin saya akan sedikit berbagi tips cara mengatasi seseorang yang tidur mendengkur. Selain kita membangunkannya, ada cara lain untuk menghentikan tidur mendengkur tersebut. Nah teman-teman, untuk itu dukung terus channel Arif Arifang dengan klik subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Silahkan simak video ini, jangan di skip. Jangan melihat siapa yang menyampaikan, tapi lihatlah apa yang disampaikannya. Mudah-mudahan ini sangat bermanfaat untuk kita. Nah, teman-teman, saya di sini ada centong nasi. Nah, ini ada centong nasi seperti ini. Ini asli centong nasi ya, yang terbuat dari kayu. Centong nasi ini ada beberapa fungsi atau beberapa kegunaan dalam penanganan seseorang yang tidur mendengkur atau ngorok. Nah, sebelum kita ke pokok pembahasan, saya akan sedikit bercerita singkat. Dulu sekitar 5 atau 6 tahun yang lalu, saya itu pernah kerja menjadi kuli. Nah, di dalam camp itu terdapat beberapa orang yang memang bertempat di situ. Lalu saya ngobrol dengan seseorang gitu. Kemudian seseorang itu memberikan tips cara penanganan seseorang yang tidurnya mendengkur. Lalu beliau menjelaskan panjang lebar. Kemudian saya lakukan saran-sarannya. Beberapa hari kemudian saya cari yang namanya centong nasi yang terbuat dari kayu. Kemudian saya lakukan itu dengan cara seperti ini teman-teman. 1, 2, 3 kali teman-teman. 3 kali mengusapnya di lehernya itu. Kemudian ada syarat dari beliau yang memang tidak boleh dilakukan, yaitu jangan sambil tertawa. Itu katanya teman-teman. Sebenarnya awalnya saya juga tidak percaya, apa iya centong nasi ini mampu untuk menghentikan seseorang yang tidur mendengkur. Kemudian saya memang betul-betul untuk mencobanya. Setelah beberapa malam kemudian memang mendengkurnya itu tidak terasa lagi dan tidak terdengar lagi. Memang terhenti sampai beberapa bulan. Kemudian ada mungkin sampai sekarang ini orangnya tidurnya sudah tidak mendengkur lagi. Nah, itulah tip-tipnya teman-teman. Ada tata caranya, kemudian ada syaratnya. Kita tidak boleh sambil tertawa. Kenapa? Kata orang tersebut, kalau kita sambil tertawa, maka mendengkurnya itu akan kembali ke kita. Nah, itu biasanya di situ teman-teman tantangan beratnya. Kita pasti akan tertawa. Pada saat itu saya akan mencobanya, lalu saya tertawa terlebih dahulu. Kemudian tidak jadi saya lakukan. Kemudian saya coba lagi, kemudian bisa, lalu berhasil. Itulah. Kemudian beberapa malam kemudian memang tidak ada sama sekali suara dari orang tersebut yang mendengkur. Memang terbukti teman-teman, saya sudah mencobanya. Cuman saya ada satu yang memang sulit untuk saya lakukan teman-teman. Sebenarnya sih gampang gitu, cuman gimana ya teman-teman, mungkin teman-teman juga bisa merasakan kalau misalkan orang tua kita atau ibu kita yang mendengkur, itu rasanya berat sekali untuk melakukannya teman-teman. Terus terang ibu saya juga mendengkur gitu, cuman saya akan melakukannya itu rasanya gimana gitu. Ada rasa takut, rasa sungkan gitu ya teman-teman, yang namanya orang tua gitu kan. Nah, itulah teman-teman sedikit penjelasan. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya yang ingin mencoba, baik itu teman atau saudara. Kalau untuk orang tua ya pikir-pikir dulu, barangkali ada rasa sungkan atau memang ingin menghentikan mendengkurnya, ya silahkan dicoba.
barangkali berjodoh dan mudah-mudahan berhasil, tidak mendengkur lagi seperti yang dulu. Nah teman-teman, lakukan sesuatu dengan keyakinan penuh dan jangan lupa baca bismillah terlebih dahulu agar teman-teman selalu berhasil melakukan sesuatu hal yang positif. Oke, itu saja yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan ini informasi yang sangat bermanfaat untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.